Omo kaisar samung Hindi samung te romantic samung omono ang kogro pai sanai ang sai tongo bromang jamatia Nini kokthai ani bukhawo muito ha lengle siana angle berse kostonto nini mokolo angke manai ha nini korang bai mensale sina Nansi ani lamani sina Nini bayani kaisa prothoma sina Bukhale ani temaha thagoni ni angino Mense ani hayon sinai Mense ani sena jangan Anosi muito khai jade Nini logeno Menai mengkono